Okay, tuini ah man lonak ruangah video reipi tuah thei loin ka um ih, ziangkhal le in rak theithiam dingah subscriber pawl kha zaangfah ka run lo dil duh. Tuini ah a awlsam bik dingah computer pakhat kan hmang ih laptop si maw, PC si maw kan hmang a si ah, cumi ah khan application kan ti kei cu, application kha awlsam ten ziangtin kan ret lut ding timi kha run rel ka duh. Cumi ah a hleice in phone vek ih laptop ah si maw, computer a hmang tum kan um ciamco ṭheu ih, khami kha laptop sungah siseh, PC sungah awlsam te ih app download dan kha ka run rel lang ding ih, a hmaisabik ah Microsoft Edge kha kan lut ding ih, cumi ah khan www.youtube.com ti kha si. Himi YouTube timi hi mi ṭhen cun ih mawi tuk ih lam kan tum ṭheu ih, kan ṭong in a duh lo ih, kan lei in a duh lo ahcun kan thiam dandan ih rel men ding. Mizoram ahcun YouTube ti tla an ti, YouTube tla an ti, YouTube ti tla an ti. British English le UK English a si ih, cucu nan thiam dandan si mai. Kannih Laipa cun Zucup kan ti khal le poi lo. Cucu www.youtube.com ti kha si ih, UK English ka run hmang a si mai. Zianghman a sual timi um lo, English ah kan ṭong a si lo. Cumi cu a si ih, cucu ka run rel fiangnak cu mi ṭhen in kan pronunciation kha kan hnihsan aw ṭheu ih, zohman in Mirang cithlah kan um lo ih, curuangah kan thiam dandan ih kan lam kha kan theihthiam awk kha thupi timi kha ka run rel duhmi a si. Cule hinah hin YouTube channel kha kan lut ding ih, www.youtube.com a si ih, cumi si tikah kan computer ah khan YouTube kha um lo cu, YOU app kha um lo ih, cumi tikah ziangtin cuih app cu awlsam tein kan tuah ding ti si le, Microsoft Edge ka hmannak cu tuizan ah Windows kan load ṭheh ve tein Microsoft Company in Microsoft Edge kha internet browser hrangah khan a retmi si. Mi ṭhen cun Google Chrome vial hi internet hmannak ah an ngai ṭheu ih, asinain Microsoft Company in Microsoft Company ih a suahmi Windows 10 si maw, Windows 11 si maw, tuilai san ah kan hmang thluh ih, cumi ah khan Microsoft Edge hi original ih Windows ih a run sommi a si ruangah Microsoft Edge hi ka run hmannak a si. Cumi ah khan youtube.com kha kan va lut ih, keimah khal in ka nei dah lo si ih, himi hi ziangtin computer ah application awlsam tein kan download ding ti si le cu, hinah hin hitawkah apps availables, install YouTube timi kha si. Himi ah hin kan va hmet ding ih, cunah khan install timi kan va hmet ding. Cun hinah hin pin to taskbar a ti ih, cule, oops, pin to taskbar a si le cu hitawk bar ih lang dingmi a si. Pin to start a si le hitawk ah khan shortcut kha YouTube app kha a ra lang ding tinak a si. Cun hinah hin create a desktop shortcut kan ti si le cu kan computer ih home screen hitawk ih desktop ah khan a lang dingmi a si. Cun auto start on device login kan ti ih, auto start on device login kan timi cu computer kan off ding ih, shutdown kan tuah ding ih, kan nun sal tikah automatic in YouTube kha a ra run aw ding timi si. Cucu tick mark nan duh le nan pe thluh thei, nan duhnak ah nan ret thei. A san ka run rel fiang zo. Cun a zaten tick mark ka pe ding ih, mah lawngte hitawk hi auto start ka duh lem lo ih, cumi ah khan allow ka ti ding ih, okay. Cuticun app kha onnak ding hmun le a umnak ding hmun ih kan va pek thluh ih tick mark kan tuah ṭheh zo a si le cu start ah kan lut ding ih, hinah hin hi apps kha ra um thlang. Khai apps kha hitawk ah kan ret duh si le right click, pin to taskbar kan ti ding ih, cuticun YouTube app kha automatic in taskbar ah kan ret. Kan duh lo a si hmanah start ihsi in hitawkah app hmuahhmuah kha hinah hin a va zoh thei ih, cuticun hinah hin a va zoh theih thlang. Cucu phone vekin Android si maw, iOS kan hmang ah si maw, kha vek khan YouTube kha olsam tein computer ah a tuah theih timi te kha tuizan caan ah ka run lo hlawm duh. Ka lungawi.